Eyona nto endiyithandayo ngokuhlwa ngoMgqibelo. Yabona? Ndibukele ifilimu sesofeni ekhaya. Kokuphi kona ukutya okuthandayo? Ilula kakhulu ke leyo. Yinkukhu. Umculo owuthandayo xa useluhambweni. Mzantsi House. Du. Masijonge ke ukuba ungumntu olu hlobo luni. Masibone, kulungile. 5 sidibanise. No. Kulungile. Ngamanqaku angama-54. Oko kuthetha uba uyindoda eneminyaka engama-45 eqhawule umtshato. Intoni? Wamkelekile kuqulukubhodo wokuba ngumntu omtsha. Ingaba uliqhula, isibhanxa, umntu ohlekisayo eklasini, indadi, umzobi? Iyaxaka le nto, andithi? Ungazikhathazi ngaloo nto. Kuqhelekile ukuba kule minyaka uqalise ukuzama ukuzikhangela ukuba ungubani ukuze ubone ukuba yintoni elungelene nawe ngqo. Mhlawumbi ezi zinto zenzeka kuwe ngokumandla. Ingaba uyoyisakala ukugcina iimvakalelo zakho kwaye uhlale uthe qwa? Ngomzuzu omnye ilizwe libonakala lilihle, liqhakrazile, kwangoko liphinde libonakala lisoyikeka, lilibi. Ezi nguqu kwiimvakalelo ziqhelekile kuba zibangelwa ngala madlala enza inguqu notshintsho kumzimba wakho. Ukuba oko akwanelanga, ikwangala madlala aphinda akwenze uzive ngendlela engaqhelekanga ngokude ucinge ngesondo. Ngamaxesha amaninzi ungaqalisa ukuba nemibuzo ngokwabelana ngesondo. Kule minyaka yonke nje into ikwenza ube nomdla kwinto enxulumene nesondo. Ungakhathazeki ke kodwa, ezo mvakalelo yindalo, ethubeni ziza kuziphelela. Kweli baka lukulo, yinto eqhelekileyo ukuba abahlobo bakho babe yeyona nto ibalulekileyo kuwe elizweni. Ufuna ukuba nexesha elile lakho kusapho lwakho, kuba masithethe inyani, ezi zinto zingakubangela iintloni ngamanye amaxesha. Eli lixesha apho ebomini bakho uye ufune ukuziqonda ngakumbi ukuba ungubani kanye kanye. Ungubani ngaphakathi, yintoni ekwenza uziva wonwabile, yintoni ekuphambanisayo, kwaye zinto zini obalasele kuzo. Ndiyazi oku kungavakala ngathi kuyaphazamisa, kodwa thatha ixesha uyiqonde yonke le nto. Ungavumeli izinto ezicingwa ngabantu ngawe, uzifune wena ukuba ungubani uqobo lwakho. Kodwa wethu, ungalibali ukuzonwabisa kule ndlela yokuzibhaqa ukuba ungubani. Makhe sizame le. Ngesiphi isilwanyana sikaPopaye endingaba siso? Nincede ningalibali ukundindwendwela kwikasi lam amaze.org.za okanye kuTwitter #moreinfolessweird. Nisale kakuhle.